Mo apel Jane Ragoo, mo enn sindikalis. E antan ki enn sindikalis, mo kotway boukou dimoun, pa zis bann travayer, me bann travayer ek zot fami, sirtou ki zot frekant sindika, e mo zwenn zot souvan. Donk, kan nou koze dan nivo sindika, travayer demann mwa ki ete sa zistwar privatizasion, tou kiksoz nek pe al privatize. Me kan nou vinn spesifikman lor delo, la travayer ek so fami, zot santi zot bien, bien konserne par sa. Donk, se pou sa ki sa inn interpel mwa personelman o nivo CTSP, kot mo finn demann tou mo bann kamarad ki inportan ki nou pa zis get saler, bot, soulie travayer, me inportan osi nou get enn komodite inportan ki apel delo e gete kouma nou kapav fer pou ki gouvernman, sirtou enn nouvo gouvernman ki vinn la, koumadir, li ti pe dir enn gouvernman lepep, me malerezman, kan li vini, li pa pe get so lepep, li pe get plito lezot kiksoz. E kan nou koz delo, nou tou kone ki delo, se lavi. Delo, se enn kado di siel, e delo bizin res pou tou dimoun, e fode pa ki sekter prive gagn delo dan so lame. Savedir nou gouvernman pa kapav nek vann delo avek sekter prive. Parski nou dan sindika, nou kone, sirtou dan sindika sekter prive, kan enn sekter prive, li pe get enn sekter, so motivasion se le profi. Savedir delo, si li tom dan lame sekter prive, pou li, ou ena delo, ou pena delo, pa so problem. Linportan se ki ou bizin peye. Eski ou dakor ki ou pou bizin pey delo, sipa ki kalite pri, swadizan akoz ou pa pe gagn delo 24 lor 24? Alor, si privatiz li, samem ki vedir met li dan lame sekter prive, ou krwar ou pou gagn plis delo, me eski ou pe kalkile ki ou bizin pey li enn gro som? Pa bliye ki nou, sa parti lemond ki nou ete la, de pli an pli nou pe al ver lasesres, ek si nou pa konsiantiz noumem lor ki fason nou kapav rekolte delo, se noumem ek nou fami ki pou perdi. Donk, mwa, mo fer enn apel a tou dimoun, biento pou ena enn lamars delo, ki le 26 novam, tou dimoun mobilize apartir 1 er, Rose Hill. Mersi. Bonzour, mwa se Réal Chotoo, mo enn sindikalis e mo donn koudme boukou bann sindika e notaman mo enn kamarad ki evolie o sin de la CTSP. Konba pou ki napa fer dilo vinn enn komodite biznes, se enn konba depi lontan nou pe amene. Azordi, 2016, se enn swit de listwar ki pe kontigne, parski dan lezane 2000, finn ena bann tantativ pou privatiz CWA, e bann oditer pou rapel ki ti ena enn konpagni franse ki ti apel Lyonnaise des Eaux, ki ti'nn fini deal, ti'nn fini fer pou aste CWA. E dayer, se enn bann rezon zordi ki fer bann parlmanter, zot silans lor la. Zot pa oze kritik sa gouvernman la ki li pe fer, parski ariv enn sertenn moman, zot si, zot ti ena mem lazanda pou vann CWA, pou fer ki dilo vinn enn komodite fer biznes. Kifer boukou dimoun lor sa planet la, later, nou pe mobilize pou ki pa fer dilo vinn enn komodite biznes? Pa pou nanye inn dir lo se lavi. Parey kouma ler ki nou respire, si nou pa gagn delo, nou mor. Li pa kouma dir ou pena elektrisite dan ou lakaz, san elektrisite ou kapav viv. Me delo, li a mem tit ki alimantasion, manze, dimoun bizin respire, dimoun bizin manze, dimoun bizin bwar. Donk, li pa normal zordi, delo ki enn don de lanatir, li form parti de nou leritaz natirel, li pa posib zordi ki enn ti pwagne kapitalis vinn met nou lavi an otaz, dir nou si nou pena kas, abe al mor. Dotan plis ki sa gouvernman la, nou konsidere ki li pe trair sa lepep la. Dan so kanpagn elektoral, li vinn dir, kan mwa mo vinn o pouvwar, pou gagn delo 24 lor 24. Zame li finn dir ki zot pou bizin peye parski nou pou vann sa ek sekter prive. Zordi, tou sort kalite manigans, sa gouvernman la, atraver so minis Collendavelloo, pe bizin fer. Dabor, zot inn koz partner stratezik. Apre, zot inn koz afirmaz. Apre, zot inn koz bizin ogmant dilo, ala mintnan zot pe revinn alasarz avek le Utility Regulatory Board. Se enn vie proze de lwa ki dat de 2004, zot pe vinn lor la sinpleman pou dedwann zot de tou responsabilite, pou vinn dir Pa nou ki'nn ogmant delo, sa board la ki'nn rekomande ogmant delo. Me pou mwa, enn soz kler. Sa pep la, nou pa dip. Nou'nn tande ki'nn arive dan televizion. Profeser Mohamed Baye, ki swadizan pou vinn prezidan sa board la, avan mem ki board la sieze, li'nn fini donn so lopinion, li dir Moris, delo bon marse. Donk, ou trouve ki se enn dimoun ki'nn katapilte, se enn nomine politik ki pe vinn la pou pous zot lazanda. Alor, mwa, mo bann kamarad, tou sa bann dimoun ki pe angaz zot la, nou pa pe fer enn travay pou nanye. Nou bizin denons zot. Nou bizin denons sa kanpagn fos ki zot pe amene, sanse delo tro bon marse dan Moris, alor ki tou dimoun kone. Dan 1 an, 2 an, tou dimoun delo pou ogmant par 100%, kar zot tou pou'nn konekte avek rezo wastewater. Depi 2012, sa inn koumanse. Lor la, ou pe vinn dir reogmant delo ankor, eben, se di vanpirism. Ou pe bwar disan sa ti pep la. E nou pa pou les zot koumsa. Pou mwa, li kler, si Collendavelloo persiste, li pe rant dan poubel politik. E nou pou rasire ki li koumsa.